Pakico no? Algun tips mas interesante pa comemento afo. Unda bo por bay pa un momento super special? Cu ubicacion exclusivo na Aruba, un bista panoramico den centro di Playa, bo por ta un di e prome pa tira un bista riba nan diseño di interior modernisa, cu tin tur hende completamente babuca. Esaki ta un experiencia cu LG Smith Steak and Chop House lo warda den buki di recuerdo. Recientemente nos a haci un renovacion completo di LG Smith Steak and Chop. Nos a cambia full nos interior, nos tin e color, nos a mantene nos color bruin, y bia aki nos color accentua lo ta oranje, unda cu tur e furniture awor a cambia, tanto di restaurant como tambe di nos private room y tambe di nos lounge. Sin duda, lo bo keda sorprendi cu un oferta special pa celebracion di nan di 10 aniversario. Nos a cuminsa dia 10 di maart y esaki bay te dia 10 di april. Nos ta deleitando tur nos local y tambe nos turistanan un fabuloso menu, un three-course menu, hopi amplio mes. Pa e prome persona esaki lo ta $40 y segundo persona lo paga solamente $10. Nan experto den cushina orguyosamente ta presenta un menu amplio pa nan aniversario. Myself, my name is Calvin Garcia. I make a couple of stages in Spain. I work in the Cellar of Can Roca, Akelarre, and Mugaritz. Right now we have a three-course menu. We have four different appetizers, four different main course, and two different desserts. Right now you're going to show later the beef steak tomato salad. In my interpretation of this salad, I change a little bit only for presentation. And also you're going to see the surf and turf. It's a combination of, like always, we like it, between air and sea. The dessert is chocolate cake. Everybody loves chocolate. That's why we decided to put it in the menu. You're going to enjoy it. It's just a chocolate with chocolate mousse inside, chocolate sauce, and we put the chocolate sticks. E icing on the cake, sigur ta e raffle cu bo lo no kier perde. Tur dia e di 10 persona cu drenta nos restaurant lo participa pa un rifa. Cual tur na fin di siman nos lo sacando un ganador di un dinner pa cuater persona cerca nos na LG Smith cu tin balor di $300. Un oferta tremendo combina cu experiencia inolvidabel, cu cuminda prepara cu pasion, ta loke ta warda bo na LG Smith's Steak and Chop House.